Kumpi Masate a lian 13. Judah kamsangpa in Jeroboam hilhkhol. Tua laitakin Topa sawlna tawh Judah panin Pasian mi khat Bethel ah hong pai hi. Paknamtui hal dingin biakna tau gei-ah Jeroboam na ding hi. Tua ciangin Topa sawlna bangin biakna tau langpangin mipa kiko a, biakna tau, biakna tau aw, Topa in hih bangin ci hi. En in, Josiah min nei tapa khat David suan sung pan hong piang ding hi. Amah in nangma tungah paknamtui a hal mual tunga biakna a pia siampite nangma tungah biakna inn pia ding a, nangma tungah mihingte guhte kihal ding hi, ci hi, a ci hi. Tua ciangin tua ni mah-in amah in lim khat pia a, hih pen Topa in thu a genkhitna lim ahi hi. En in, biakna tau kitamkhamin a tunga om vutte kithehthang ding hi, ci hi, a ci hi. Bethel a biakna tau langpangin Pasian mipa thugenna kumpipa in a zak ciangin biakna tau panin Jeroboam in a khut zan a, amah lencip un, a ci hi. Tua ciangin amah langpangin a zankhiat a khut keucip ahih manin a khut tonsak kik thei nawn lo hi. Topa sawlna bangin Pasian mipa in lim khat a piakna tawh kizui-in biakna tau zong kiphelkhamin biakna tau panin a vutte kithehthang hi. Tua ciangin kumpipa in Pasian mipa kiangah, tu-in Topa na Pasian maipha kun inla ka khut a ngei a bat nadingin thu hong ngetsak in, a ci hi. Tua ciangin Pasian mipa in Topa tungah kun hi. Tua ciangin kumpipa khut a ngei bang kik a, a nidanga mah hong bang hi. Tua ciangin kumpipa in Pasian mipa kiangah, inn ah hong zui inla tawlnga in, keimah in nangma tungah thaman kong pia ding hi, a ci hi. Tua ciangin Pasian mipa in kumpipa kiangah, na inn phel langkhat hong pia ding na hi zongin kong zui kei ding hi. Keimah in hih lai munah an ahi a, tui ahi zongin ka ne ka dawn kei ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa in kei tungah thu hong pia khin zo a, an ahi a, tui ahi zongin ne lo dawn loin na paina lampi tawnin na ciah kik kei ding hi, hong ci hi, a ci hi. Tua ahih ciangin amah lampi dangah pai a, Bethel ah hong paina lampi tawnin ciah kik lo hi. Tua hun laitakin kamsang khangham khat Bethel ah a teng hi. Ama tapate hong pai-in tua ni-in Pasian mipa in Bethel ah ahih thu teng ama kiangah a gen uh hi. Kumpipa kiangah a gen thute zong amaute in a pa uh kiangah a gen uh hi. Tua ciangin a pa un amaute kiangah, koi lamah amah pai ahi hiam, a ci hi. Tua ciangin a tapate in Judah panin hong pai Pasian mipa a paina lam a hilh uh hi. Amah in a tapate kiangah, kei a dingin laavan hong vawhsak un, a ci hi. Tua ahih ciangin amaute in ama a dingin laavan vawhsakin a tungah amah a tuang hi. Tua ciangin Pasian mipa nungah amah pai-a tawsaw khat nuai-ah tu-in amah mu hi. Tua ciangin amah in Pasian mipa kiangah, nang pen Judah panin a hong pai Pasian mipa na hi hiam, a ci hi. Amah in, ka hi hi, a ci hi. Tua ciangin amah in, kei tawh inn ah hong ciahin an ne in, a ci hi. Amah in, nang tawh kong ciah kik kei ding a, nang kong zui thei kei ding hi. Hih munah nang tawh an ahi a, tui ahi zongin ka ne ka dawn kei ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa in kei tungah an ahi a, tui ahi zongin tua lai-ah ne lo dawn loin na paina lampi tawnin na ciah kik kei ding hi, hong ci hi, a ci hi. Tua ciangin amah in, kei zong nangmah bangin kamsang khat ka hi a, Topa sawlna bangin vantungmi khat in kei tungah thu hong gen a, amah in, an le tui ne-in a dawn theih nadingin na inn ah amah paipih kik in, hong ci hi, a ci hi. Ahi hangin amah in Pasian mipa tungah zuau genin a phuahtawm ahi hi. Tua ahih ciangin amah zui-in hong ciah kik a, ama inn ah an ne-in tui a dawn hi. Amaute sabuai-ah a tut laitakun amah a ciahpih kik kamsang teekpa tungah Topa thu hong tung hi. Judah panin hong pai Pasian mipa tungah amah kiko a, Topa in hih bangin ci hi: Nangmah in ama thu mang loin Topa na Pasian in hong thupiaksa thupiakna zui loin nang hong pai kikin, amah in, 'An ne kei inla tui dawn kei in,' hong cihna munah an ne in tui na dawn hi. Tua ahih manin na pate hanah na luanghawm kivui lo ding hi,' ci hi, a ci hi. Tua ciangin amah in an ne in tui a dawn khit ciangin amah in a ciahpih kik kamsangpa adingin la van vawhsak hi. Amah a paikhiat ciangin humpinelkai khat in lampi ah na dawntuahin amah that hi. Ama luanghawm lampi ah kipai a, a gei-ah a la ding a, a humpinelkai zong a luanghawm gei-ah a ding hi. Tua laitakin mite in va nawk kha uh a, lampi ah a luanghawm kipai-in a luanghawm gei-ah humpinelkai a ding mu uh hi. Amaute hong pai-in kamsang khanghampa a tenna khuapi sungah a gen uh hi. Lampi panin amah a ciahpih kik kamsangpa in tua thu a zak ciangin amah in, "Topa thu a mang lo Pasian mipa ahi hi. Tua ahih ciangin Topa in ama tungah a gensa thu tawh kizui-in amah balnenin a that humpinelkai tungah Topa in amah pia hi," a ci hi. Tua ciangin amah in a tapate kiangah, "Kei adingin la van hong vawhsak un," a ci hi. Amaute in vawhsak uh hi. Tua ciangin amah pai a, lampi ah a luanghawm kipai-in la le humpinelkai a luanghawm gei-ah a ding a mu hi. Humpinelkai in a luanghawm ne lo a, a la zong balnen lo hi. Tua ciangin kamsangpa in Pasian mipa luanghawm la-in la tungah koih a, kah ding le vui dingin khuapi sungah a ciahpih hi. Tua ciangin amah in ama hanah a luanghawm a vui hi. Tua ciangin ama hangin amaute kap uh a, "A la, ka kamsangpa," a ci uh hi. Amah a vui khit ciangin a tapate kiangah, "Kei ka sih ciangin Pasian mipa a kivuina hanah kei hong vui un. Ama guh gei-ah kei guhte koih un. Bang hang hiam cihleh Bethel a biakna tau le Samaria khuapite sunga om mual tunga biaknate khempeuh langpangin Topa sawlna bangin a thugenna hong tung taktak ding hi," a ci hi. Hih thu khit ciangin zong amah gamtatsia panin Jeroboam kihei tuan lo a, mite khempeuh sung panin mual tunga biaknate a sem ding siampite bawl kik hi. Amah in a sem nuam peuhpeuh mual tunga biakna siampi dingin a ap hi. Hih pen leimaitang panin khenkhia-in a susia zah dongin Jeroboam innkuan tungah khelhna lianpi a suak hi.